Bonjour, j'espère que Anna, ça va pas. Comme vous voyez, je me suis fait agresser. Ou un commissariat. Je vais vous mettre la photo du couple qui m'a agressé dans la story suivante. Il a Altoum ou quelque chose comme ça. S'il vous plaît, contactez-moi. Il faut que nous le le plus vite possible. S'il vous plaît. Faites le matricule ou faites tout. La femme en question est enceinte ou كانت مع راجلها. Donc s'il vous plaît, c'est de m'aider à les trouver. Normalement il يلقاوهم commissariat, mais انا اللي حابه نلقاهم avant. S'il vous plaît. Si d'avance, je vous explique tout dès que je rentre à la maison. Mais en tout cas, ça va aller très loin cette histoire. Très très loin. Bonsoir tout le monde. D'abord, merci beaucoup à les partages, à les messages. Je peux pas les ouvrir, gars, mais merci vraiment infiniment. Donc, je vais vous raconter l'histoire qui va se faire. رحت نشري الخبز في la boulangerie اللي face la pâtisserie chérie تاع دراريا. Il y avait un véhicule, avec celui que vous avez vu sur la photo, garé en deuxième position alors que les places étaient vides. اختي klaxonnette لها باش déplacer, mais il y a pas eu de réponse. On l'a contourné. سي غاري هبط كي هبط قلت لها علاه قلت لها طوري بو تغاري نورمالمون باش نقدروا نغاريو كاع قلت لها كي غلقتي كاع الطريق بدات تسخ قالت لي واش دخلك وتعيط ماشا ايتو رجعت لها بدينا نتعيطوا كدا ومن بعد انا خليتها تعيط ودخلت لا بولونجري كي دخلت نشري في لا بولونجري نسمع الخبيط والعياط برا راجلها خرج راح لعند ماسخ بدا يخبط لها في الطوموبيل قال لها قلعي دوك ولا ندير فيك ديكا قالها دوكا تو سويت ويا كي سمعت الخبيط والعيط سيت نخرج من لا بولونجري ما خلاونيش الوغ واش درت شغل قلت لهم نخرج ما كاش كيفاش راه هو عند اختي اي وحدها ما كاش كيفاش نخرج كي خرجت جاليه يجري وجاليه باش يضربني بدا يسب قدايا باباك ما قدايا ومن بعد واش دار واحد سيد شدو كي شدو طبع السيد وجاليه طبعني كي طبعني عاودوا شدوه هما غير شدوه جات مرتو حكمتني من يديا تقبت لي كاع يديا مي جو مسو دي معليش نخليها تضرب جو في با طابي غير في وجه هذاك البيبي لا في كرشها خليتها هكايا ومن بعد اونتر طون راني نعيط شغل عيطوا لا بوليس ديروا عفسه درت هكا لقيت الطوموبيل تاع جوندارموري كي درت نحيت يديا درت باش نروح نسقي لا جوندارموري داير ما حلبونيش كاع ما خزروش ميم با فيا قلعوا ديريكت واش دارت حكمتني من الشعر وبدات تنشف كي بدات هكاك تجبدني من شعري ورماتني في الارض مسحت بيا كاع الارض تخبط راسي دارتهم كاع شغل جي دي بوس sur la tête j'ai perdu la moitié de mes cheveux j'ai les bras complètement troués j'ai reçu un coup au ventre bref شغل j'ai pris deux gros coups au visage et tout ما عليناش كي شتا هكاك c'était ou je rapplique ou je fais quelque chose je réplique plutôt ولا تقتلني وحده فيهم واش درت جو lui ai donné un coup de pied كي مديت لها داك coup de pied طلقتني وحكموها كاع انا تمتم وقفت غير وقفت الدنيا دارت بيا طحت في الارض طحت شغل داير جاي مي واحد مينيموم 10 مينوت بور مي ريلوفي كي شافوني في الارض طلعوا في الطوموبيل حين يهربوا اونتر طون اختي راحت صورت الماتريكول وصبع لها شفتوا لا فوتو كيفاش جيتو ومن بعد نوضوني الناس حق شغل وقفوا كاع معايا عاونوني داير اون فام فريمون اكستراوردينير شغل هذيك ميم هذيك قالت لي نجي معاك كوميساريا وين تروحي نجي نوقف معاك ايتو رحت لا بوليس جي ديبوزي بلانت enfin j'ai pas encore déposé plainte j'ai juste fait une main levée parce que لازم سيرتيفيكا ميديكال غدوه عندي رونديفو مع الميدسان ليجيست باش يديروا لي سيرتيفيكا والله لي خفت على البيبي تاعها ما خافت ني عليه ني على ربي وقسم بالله غير elle va le payer très cher parce que انايا لو كان ما ديت payer hyper cher elle va le payer hyper cher غير نروح معاها وين حبت elle est même pas prête والله غير elle va le payer très cher كي هي كي راجلها parce que صح لو كان elle était pas enceinte je l'aurais tuée je l'aurais tué. Ou les gens qui me connaissent savent que je me laisse pas faire. Je suis pas quelqu'un qui pleure. Je suis pas quelqu'un qui se laisse faire ou là quelque chose comme ça. Je sais me défendre et je le fais. En tout cas, elle va voir. Elle va le payer super cher. En
tout cas, merci pour toutes les personnes qui ont partagé ma story. Merci pour tous les messages. Je peux pas les ouvrir tous parce qu'il y en a des milliers. Mais wallah, merci. Je sais même pas quoi dire. Je sais même pas si je vais me relever de cette histoire. Mais en tout cas, merci. Merci infiniment. الناس بيخرجوا كل جمعة pour qu'on règle ces histoires. Mais au final, c'est pas le dollar le problème, c'est Chab. Tant qu'on se respecte pas, tant on a ce genre de comportement, on n'ira jamais, on changera jamais.